baru niniak mamak, basiriah langkok di dalamnyo. Siriah sahalai mintak dicabuik, kopi nan mintak digatok, sagalonyo mintak dipalikan. Siriah nan tingga di ujuang bibia, kalek nan tingga di kalakuan. Putiah apuih dapek dulu, putiah ati bantah bani. Baitu bana adat di Larangan, sampai kini masih tajaga. Kilek baliak alah takana, kilek camiak alah taluka, alah taraso sanang hati. Nan dinanti kini lah tibo, nan dijapuik alah tabawo. Anak daro jo marapulai, langkok sarato ayah jo bundo. Ada. Ada ko? Iya. Iya, Bapak Ibu para tamu undangan yang berbahagia, masih dalam rangka penyambutan anak daro jo marapulai, kami dari Sanggar Pelaminan Lansari di bawah pimpinan Rinanto akan menghadirkan satu lagu sekader cantik dari Rama Minang. Tando kito bakampuang bahalaman, baradah batapian, basuku banagari. Jikok duduak bapamenan, jikok tagak baparentah. Mari kita sama-sama menyaksikan sebuah tari pusako dari Rana Minang untuk panyajuk ati dan parentah mato palapeh taragak ka Ranah Minang. Bapak Ibu para tamu undangan berbahagia, mari kita sama-sama menyaksikan sebuah tari pusako dari Ranah Minang untuk panyajuk ati dan parentah mato palapeh taragak ka Ranah Minang. Bapak Ibu para tamu undangan berbahagia, inilah dia tari Piring Klasik Alang Manyempo. Ado dio lah.